Ari mwesitsana bimikhile munyilili ano, muli khutsa khuwambisa khatambi nga musiima bazungu khu bindu byesi bambeye nabarerere. Muliyo bafunile tsinyama, iliyo bafunile cabbage, iliyo bafunile bufu, khuli ni khubisiima khubanga batsa khundeba accountability. Bazungu tsana bakhuwa latrine drainer khwatsa khwatsukha mubiko byefe byakama khuwunya. Nga ewe wafika latrine drainer lunakhu ulo, sawa yutsa Maki Hardware mu Rore Park, ukula khu beyi rahisi khubanga wafika, ingabi yabawo ye khufuna busa wafika. So mutse khu Maki Hardware mu Rore Park mube nga mukula, khutsa otsukhe mwakame khukhuwunyisila kimiko khushalo. She khukhola oloma busa ori lisina lyase bananga bari nitsile khufuna shino. My name is Shakalake, I came here to get meat. Aha, unyowa. My name is Betty. I came the cooking floor. Toka. Aha, ukundi. My name is Pardosa. I am come give food. Hey. Rayo, ukundi. My name Mama Christine. I'm come onward. Okundi. My come na lopu na cabbage. Kuku afanye kurukuka hupamburuka. Toka. Aha. My name hakuna kinyogelekezi lomato. Eh? Nye shisitsa shibufumba wasoma ta. My name Esther come. Bona basitowele chiminyololo mumilo. Rayo, ukundi. My name is Elliot. I am coming meat. Man, na na lima Regina. Rayo. Afanye yotsa kwikupasi. Aha, ukundi. My name Beatrice. I come Sabato. Aise. Wabona tsaka okapichisi balanga bali sapatu. Unyala waloma busa ori nafunile enyama ta. My name is so and so. I came here to get meat. My name is so and so. I came here to get flour. Flour. My name Rayo, ukundi. My name Apawa Kuluwot. Hai. Tsokha metsi ngafu. Weso kundi. My name Asinye Nabeba Firewood. Lunakhu longa embaka kamalesi ke mushikola train train mwakanikha bulayi busa shawo mwa mwafanile esi bakhukoka mwafanile esi bakhukoka shi My name tsofanile esi bakhwakala mumaru.